Linggih ada lek tuah cabang bojar di bumi iki Bendésa Gumiar paling dewa nawang. Mapan agung pati kurang dosa gitu. Mirip gedé saja pelih déwa né, to mawen gelah. Tan surut-surut kita anerang-nerang jagat, angelaraken ikanang dharma weci teluh nesti nerang jana, angarista wong tanpa dosa. Liu gedéan pelih nyai, cainé suwireh nyai ngematiang nak sing ngelah pelih, to pelih nyai paling gedé, paling. Sing akata sing kasinatya. Wedang yayu teki sirang rakriyana patih, aprama bela marwantane pedang jana, angawe rahayu yatrekana. Suwirehne dane Pusi Patih Cerah Kasatriya, wenang bela pati panjak, pang sida jagat panjak sedagingane nemu ikanang rahayu. Walian batur. Walian batur. Lamakane ngulun datang aku weh. Suwireh jani cang sing liu nang munyi. Tan paruang de pejah, bukit baki. Sing ja luung jani. Sasawang lu. Alon-alon Gusti. Aduh, alon-alon Gusti, alon. Alon-alon. Gusti, Gusti Patih, Gusti Patih. Héh, Ki Bendésa Gumiar Déwa. Né sing ja atur lén Ki Balian Batur mulané centok cai panjenengan. Balian Batur. Balian Batur. Menawa cang kameruh yata ring di sing salah dilampah. Mirip I Déwa sing nawang pelih I Déwané. Tan surut-surut kita nerang-nerang jagat. Angelaraken ikanang dharma weci, teluh nesti nerang jana, angarista wong tanpa dosa. To pelih I Déwané gedé, ngematiang sing ngelah pelih. Ya, kuping. Weruh kita kesatria mau tamu. To orang I Déwa iban déwa, mau tamu dadi manusa. Ada apa napa? Ada kan? Oh. Iya, caja I Déwa doang kesatria. Ring dija jalan cetok muni malu beli dulu. Ancang bayu begitu. Eh, dong mirip. Luwir kaji samudra pira ya tekan kawisayan. Mirip gedé, saja. Iya, iya, teki sirang ki Bendésa, luwir kaji gunung maha mirip pinangka pagah jati. Wah, ya, maksud. Halo, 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 halo. Aduh.